Were they also raping the 9-year-old? But we think about what life is like right now for people across the world. For those in Syria and Iraq, families like ours suffering at the hands of ISIL and Assad. We think of all the victims of terrorism during this time, of the families attacked in their homes in Kobane, the worshippers killed as they prayed in Kuwait, and the holidaymakers in Tunisia murdered on the beach. And I know that mosques across Britain have dedicated Friday sermons to remembering the victims. This terrorism is not just an assault on those victims, it's not just an assault on Islam, whose good name it perverts. It is an assault on us all, on our way of life, and we must defeat it. ISIS created prisons for captured Yazidi women. Em wê li belediyê de bûn, dihatin yanî teqrîben 35 keçika bûn. Em sê jin bûn. Ez ji wan xira meztir im li wê derê. 21 sal im ji wan meztir bûm. Em li wê belediyê dihatin keçike dibirin. Em belediyê de bûn herezekî me bû. Keçikeke neh salî bû. Bi zora Xwe re dibire hemamê. Rastî min nexweş bû û heres kire şer. Heres got em zî te kujim. Min got musteed im tu sera min wê bikujî edî ye. Bes ne wê ya neh salî bibe. Were they also raping the 9-year-old? Gote min got çû nîne, got dînê me yeke neh salî biribû heta 13 salî. Min got ne vê peyvê ji min re bêje. Min got me peyv neavêt, min ne dînê te divêt, min got min dînê xwe divêt. Aida is one of them. She is 21 and was abducted by ISIS with her two infant children. Niha dibêje ma heke zû zarokê dikine şer dibêje wan Dibêje wan zê weser jî bû. Ha Daeş çi hat kirin hayîn? Çi hat kirin Daeş? Yani ew çavê xwe dît pê çawa însana dikujin. Darî wê serjê kirin. Te her ez bînim û cana xalî me bin û ez baz dim her Daeş û xalî me dim ez baz dim. Cana dibin me digirin û Ew ez gelekê tirsim ez nikarim cana ez nanim cana rojna ez nanim heta saet sêyê şêvê ji ser tirsa ji tirsî kabûsa de.